Һаумыһығыҙ, беҙҙең кескәй тамашасыларыбыҙ! Хәҙер мин һеҙгә Сәрвәр Суринаның Буяуҙар тигән әкиәтен уҡып ишеттерәм. Буяуҙар. Бер төркөм буяуҙар сәхрәгә уйнарға сыға. Ак, һары, күк, зәңгәр, һоро, кара, йәшел, кызыл буяуҙар күңелле итеп уйнап арығас, ял итергә туктай. Кайһыбыҙ матурыраҡ та, кайһыбыҙ һәйбәтерәк икән дип, бер-береһенә сағыштырыша башлайҙар. Рак менән эрәкте һәрбереһе үзенә ҡушып алғас, ак агырак, һары һарырак, күк күгерәк, зәңгәр зәңгәрерәк, һоро һорорак, кара карарак, йәшел йәшелерәк, кызыл кызылырак булып китә. Тик был үзгәреш буяуҙарға оҡшамай. Иң беренсе ағыраҡ һикереп тора. Минең киренән аҡ булғым килә. Әйҙә һыуға, йыуып төшөрәйек, ти ҙә һыл итеп йылғаға һикерә. Уның артынан көлөшә, шаярыша башҡа буяуҙар ҙа һыл-һел, ғылт-гелт, ҡылт-келт итеп һыуға сумалар. Ҡараһалар, ак Аҡһыл, күк күкһел, зәңгәр зәңгәрһыу, һары һарғылт, һоро һорғолт, ҡыҙыл ҡыҙғылт, йәшел йәшкелт кенә булған да ҡалған, ти. Ә иң аҙаҡтан ғусҡ итеп һыуға төшкән ҡара ҡарағусҡылға әйләнгән. Буяуҙар тағы ла бик бошона. Бындай тоноҡ төҫтәрен һис тә яратмайҙар. Һин ғәйепле бит, дип Аҡһылға үпкәләйҙәр. Йәне көйгән Аҡһыл, ап дип ҡысҡыра ла һыуҙан ярға һикерә. Шул саҡ Аҡһыл ап-аҡ була ла ҡуя. Быны күргәс, бөтәһе лә уның һүҙен ҡабатларға тырышып, һыуҙан ярға ташлана. Бер заман һарғылт һап-һары, һорғолт һоп-һоро, Ҡыҙғылт ҡып-ҡыҙыл, йәшкелт йәм-йәшел, күкһел күм-күк, зәңгәрһыу зәп-зәңгәр, ҡарағусҡыл ҡап-ҡараға әүерелгән. Эй шатлана, ти буяуҙар. Тик ҡыуаныстары оҙаҡҡа бармай шул. Бындай артыҡ баҙыҡ булыр өсөн аҙым һайын ап-һап, ҡап-ҡып дип ҡабатлап йөрөргә кәрәк, имеш. Бер нәмә лә буштан гына булмай шул. Куй, кире үзебезнең әүәлге хәлгә кайтайык, ди буяуҙар һәм ап-һаптарҙы бер ергә өйөп ҡуялар. Ә үзҙәре яңынан ак, һары, күк, зәңгәр, кара, йәшел, кызыл, һоро булып, кыуанышып кайтып китәләр. Бына шулай ул.